Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg thiab nkauj muam sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Hnub no kuv yuav muab zaj dab neeg no hais rau sawv daws tau mloog. Muaj ib hnub tshav ntuj li nriag, hluas nraug Hmoob uas yog ib leej tub ntsuag ua lub neej txom txom nyem, niam txiv ua tsheb sib tsoo tuag tag, tseg nws ib leeg nyob ua ntsuag ciaj nrog kwv nrog tij nyob xwb lauj. Ces hnub no nws txawm nrog nws ob tug me phooj ywg mus nqaum paj nqaum nruas nyob rau ib lub me nyuam zos me me tag kev. Lub me nyuam zos no muaj toj roob hauv pes, muaj zoo mem toj mem av, sawv ncig thoob rau ob sab zoo li ob txhais tes los puag lub zos no rau nruab nrab hauv xub ntiag. Hluas nraug Hmoob os, lawv mus txog rau tom tshav tsiaj peb caug ces nres tsheb tus xwb, ntsia saum ntuj ua cas huab twb pib dub zuj zus lawm lauj. Ces txawm muaj ib nthwv cua tuaj ib ntwg, tuaj mus dhau plaws txias zias lawv sawv daws lauj. Ua ciav lub ntuj txawm cia li pib los nag tshauv xuav xuav, tib pliag ntshis xwb ua ciav txawm siv sawv tsees ib tug zaj tshiab khiv rau saum ib nta ntuj nrog tej huab dub saud ua ke lauj. Cov me phooj ywg ncig ncig mus txog rau tom chaw ncaws pob, hluas nkauj Hmoob pob pob zom zaws, tus ntxhais zoo li cas los muaj tag, tab sis yeej tsis muaj ib tug ntxhais twg yuav ntxim hluas nraug Hmoob lub siab li. Nws txawm hais rau nws ob tug npawg tias, Neb pov pob no es kuv mus ncig tos khw tod me ntsis kuv mam los nrhiav neb dua na. Hluas nraug Hmoob ncig ib lub khw dhau ib lub khw, xav yuav khoom los zoo nkaus li nyiaj tsis tshua txaus thiab, ces lam ncig ua si xwb lauj. Lub ntuj tsaus ntuj zuj zus, ua ciav nag xob nag cua cia li pib los hlob li hlob lauj, ua rau nws tsis tau chaw nkaum lauj. Tam sim ntawd ces hluas nraug Hmoob mloog ua ciav nag twb tsis ntub nws taub hau lawm, nws tig ntsia saum nws taub hau na has leej twg twb kwv ib lub kaus roos nws, ua rau nws xav tsis txog li lauj. Nws tig saib ntawm nws ib sab, ib tug ntxhais hluas nkauj plaub hau dub nciab ntev txog ntawm nruas, ntsej muag tshiab khiv zoo nkauj tshaj nkauj mab, zoo tshaj nkauj suav, zoo tshaj txhua txhua tus ntxhais uas hluas nraug Hmoob tau pom dua los. Nws ua lub qhov muag ci quv uas tus tub hluas twg ntsia xwb ces zoo li twb yuav vwm rau nws txoj kev zoo nkauj. Nws hnav ib lub tsho xim paj yeeb ua paj hmab tawg ntsa iab, hnav lub ris qhav npuais los yog lub ntsees xim dawb, lub cev yag txias tes taw los loj ntees kuj tsis yuag tsis rog, tab tom cob cob xub. Nws kuj rau ib txhais khau lub siab uas ua paj hmab rau ntawm cov hlab khau. Ua tsaug uas tus muam siab zoo uas koj tseem hlub tus neeg li kuv tsis pub ntub nag thiab. Hluas nraug Hmoob hais lub suab nrov heev vim hais tias los nag hlob heev, yog tsis hais nrov ces yuav tsis hnov. Tsis txhob ua tsaug, koj twb tsis kwv kaus ces cia kuv mam li kwv kaus rau koj, tsam koj ntub nag thiab tsam koj tau qaub thuav. Lub kaus no twb loj loj txaus wb ob leeg, cia wb kwv ua ke nkaum nag ib pliag xwb tau kawg mas. Nyaj koj tsis xav li cas pom? Tus hluas nkauj hais lus suab muag nthav ua rau hluas nraug Hmoob lub siab yaj ntshaw ntshis lauj. Lub suab khuam nkaus hluas nraug Hmoob lub siab uas zoo li nws twb hnov lub suab hais lus no qhov twg dua los lawm hauv nws lub neej. Kuv ces tsuas muaj lus ua tsaug xwb os tus muam. Ua cas yuav los nag hlob ua luaj li ne yom? Hluas nraug Hmoob hais saib ntsoov cov huab dub saum ntuj. Tus hluas nkauj hais luag nyuj nyav saib ntsoov hluas nraug Hmoob ntsiab muag tias, Txhob txhawj mas, tib pliag ntshis no xwb ces tej zaum nag tu lawm. Tej zaum koj nag no coj koj thiab kuv wb los sib ntsib thiab ne. Hluas nraug Hmoob txawm teb tias, Thov kom nag tu tsuag tsuag lauj. Tab sis nyob hauv nws lub siab nws xav kom nag los hlob li hlob twj ywm li qub, tsam ib pliag ntshis xwb ces tus hluas nkauj no thiab nws yuav ib leeg nyias mus nyias ib txoj kev lawm, ntshe yuav tsis sib ntsib lawm lauj. Ua ciav tam sim ntawd nag txawm tu nrho, cov huab dub cia li yaj ntshaw ntshis, duab tshav ntuj rov ci ntsa iab ziab thoob plaws lub ntiaj teb, qhov txhia chaw siab khiv li ntuj qhib tshiab dua lawm thiab tiag lauj. Koj hais lus leej kawg li, koj xav kom nag tu seb nag tu lawm tiag ne, tab sis tsis ua cas, koj tuaj ib leeg xwb los koj nrog leej twg tuaj thiab os? Tus hluas nkauj teb li thiab ua qhov muag qab zib saib ntsoov hluas nraug Hmoob. Hluas nraug Hmoob txaj txaj muag li, nws thiaj teb tias, Kuv ob tug npawg peb sawv daws tuaj ua ke, ib chim tsaus ntuj xwb peb rov mus tsev lawm os. Es koj ne, cas pom koj ib leeg xwb es koj tuaj ib leeg xwb los? Tus hluas nkauj tshem thiab txo lub kaus thiaj teb tias, Kuv cov niam laus peb tuaj ua ke os, tab sis peb nyias mus nyias tas lawm, nag tuaj lawm thiab ces kuv yuav mus nrhiav lawv nawb. Zoo siab nrog koj tham os, es koj lub npe hu li cas tsis tau nug koj na? Hluas nraug Hmoob thiaj teb tias, Kuv hu ua hluas nraug Hmoob no na, kuv lub npe tiag tiag ces hu ua Hmoob xwb, tab sis kuv ob tug npawg muab kuv hu ua hluas nraug Hmoob ib txij hnub thaum uas peb sib paub los mus. Ua li koj ne? Hluas nraug Hmoob teb li ntawd thiab plhws nws cov plaub hau ntub ntub. Tus hluas nkauj xav mus ze zog ntawm hluas nraug Hmoob ib sab txawm hais suab yau tsawv tias, Seb koj xav tias kuv phim lub npe hu li cas mas? Lo lus no ua rau hluas nraug Hmoob tsis pom qab xav ua rau nws yoob tag. Nws xav twj ywm tias, Ab, yog kuv tsis nrog nws txuas lus, ntshe yuav tsis muaj hnub tus neeg zoo li kuv no rov tau ntsib thiab pom nws lawm lauj. Nws rov saib tus hluas nkauj tej tsoos tsho ib zaug dua, thiaj teb tias, Koj tsis qhia kuv los tau, tab sis kuv saib mas zoo li koj nyiam paj hmab paj ntoo heev li. Yog li cia kuv cim ntsoov koj rau nruab siab tias koj lub npe hu ua Paj Nras, thiab koj tsis tau muaj tus hlub pob. Hluas nraug Hmoob saib saum ntuj uas tshav ntuj nrig ua ciav huaj dawb twb rov tshwm thoob ntuj qhov txhia qhov chaw lawm lauj. Nws txawm seev twj ywm hauv nruab siab tias, Ab, tub ntsom tub ntsuag li yus no es puas yuav muaj hnub txoj kev npau suav nrog nws muaj tseeb? Ntshe txhob npau suav nruab hnub zoo dua es thiaj tsis ua rau yus nco nco nws thiab tsam ces paub nws los ua rau yus teev kua muag xwb lauj. Tus hluas nkauj thiaj teb tias, Yog muaj tus hlub lawm es puas yuav kam khwv kaus nrog koj li no mas los? Tus hluas nkauj luag nyuj nyav teb ntxiv tias, Tab sis lub npe Paj Nras kuv kuj nyiam heev. Yog li es hluas nraug Hmoob, puas yog koj tab tom xav dab tsi na los? Tsis xav os Paj Nras, twb yog kuv xav tias cas ib sij huam xwb txawm sis rov tshav ntuj nrig. Nws txawv kawg nkaus li hos, koj ntsia puas zoo li ntawd thiab mas? Hluas nraug Hmoob hais lus saib puag saum cov huab dawb xwb. Paj Nras txawm teb tias, Qhov koj puas yog qhov koj xav tiag mas? Koj tsis tas zais li, koj xav dab tsi ces hais kiag los xwb, txhob khaws rau hauv yus nruab siab ua chaw seev os. Hluas nraug Hmoob nqus ib pas pa tib pliag, tsis paub yuav teb li cas, nws thiaj teb tias, Paj Nras, xyov yog qaum ntuj thaiv kuv qhov muag los ua cas thiaj coj kuv tuaj txog rau ntawm no, thiaj muaj txoj hmoo tau ntsib ib tug neeg siab zoo li koj khwv kaus rau kuv tsis pub ntub nag. Kuv lub neej ces yeej ib txwm ua neej tsaus nag xwb, tab txawm tshav ntuj nrig los tau huab dub yeej nrog nraim kuv thiab nag yeej ntub kuv tag mus li. Kuv tsuas xav tias tub ntsuag tub ntsuag li kuv ntshe txhob nrog koj txuas lus ntxiv tsam kuv nrhiav kev dai siab rau kuv xwb no. Paj Nras thiaj teb tias, Txhob xav li koj, ua neej nyob nyias muaj nyias lub caij nyoog zoo os nawb. Txawm txom nyem ua ntej los kuj zoo, vim nws thiaj ua rau yus tus kheej ris siab xav ua lub neej zoo mus kom muaj ib hnub twg zoo tshaj luag teb luag chaw. Kev nkauj kev nraug ces nyob ntawm lub siab xwb, yog ob leeg sib nyiam muaj siab xav zoo sib xwm ces txoj kev hlub yeej muaj ruaj tam tej huab tsis muaj leej twg tsuj tau, zoo tam nthwv cua tsis muaj leej twg txhom tau. Paj Nras saib ntsoov hluas nraug Hmoob seb nws ho yuav teb li cas lauj. Hais li koj los kuj yog thiab mas, hluas nraug Hmoob xav tsis tag rau Paj Nras tej lus hais no lauj. Paj Nras txawm ncav hlo tes mus muab ib daim nplooj npaj zeeg uas los ntawm hluas nraug Hmoob xub pwg, thiab nws txawm hais ntxiv tias, Hluas nraug Hmoob, hauv lub qab ntuj no hnub qub muaj puv ntuj, hluas nkauj muaj puv ntiaj teb, txhob tag kev cia siab rau yus tus kheej thiab mas los. Lub ntuj muaj qhov muag saib ntsoov yus, yog yus coj zoo ces lub ntuj yeej yuav nrhiav txoj kev zoo los rau yus ntau. Yog yus coj tus ces lub teb yeej yuav tho txoj ncauj kev zoo rau yus mus na. Hluas nraug Hmoob xav lawm twj ywm txog tej lus Paj Nras hais no, nws txawm seev tias, Ab, cas nws yuav hais tau tej lus zoo li no rau kuv ne? Puas yog kuv ua npau suav xwb los yog tiag? Hluas nraug Hmoob muab nws ob txhais tes mus ntaus ib teg niag dej coj los ntxuav muag zoj zeeg, rov saib tus hluas nkauj los tseem nyob nraim ntawm nws ib sab ntsia ntsoov nws, tsis yog dag tsis yog npau suav, yeej yog tiag tiag. Hluas nraug Hmoob os, paub tseeb tias yog tiag tiag tsis yog npau suav, nws thiaj nug tus hluas nkauj ntxiv tias, Paj Nras, koj yog xeem dab tsi os? Kuv ntseeg tias kuv tsis yog koj xeem. Hais li no xwb puas tau? Paj Nras tseem saib ntsoov hluas nraug Hmoob li tej hluas nkauj hluas nraug uas sib sib hlub. Hluas nraug Hmoob tsis paub nug li cas ntxiv, nws thiaj hais tias, Ua li los tau, yog koj yuav mus nrhiav koj cov niam laus no, nyaj koj tsis xyeej kuv taug kev nrog koj ib pliag puas yuav tau, seb kuv puas ntsib kuv ob tug npawg thiab yom? Tau kawg mas, tsam ces ntuj ho rov los nag nrua ces tsis muaj leej twg kwv kaus rau koj. Paj nras npaj zoj zeeg muab lub kaus rov nthuav dua vim zoo li tshav ntuj kub kub zuj zus lawm. Ua tsaug ntau rau koj txoj kev zoo os Paj Nras, muab lub kaus rau kuv mam li kwv wb, tsam ces tsaug tsaug koj npab os los. Hluas nraug Hmoob txais lub kaus los kwv rau nkawd ob leeg. Nkawd taug kev ua ib ke ua ib ntxaig, tham lus luag ntxwb ntxhi zoo tas ib khub hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub kawg nkaus uas twb yuav sib sau los ua lub neej ua ke. Tej tswv kiab tswv khw thiab tej neeg ib ncig sawv daws puav leej ntsia nkawd taug kev yam tsis tau pom dua kiag li lauj. Hluas nraug Hmoob os lub siab tsis kaj li lauj, txawm nug ntxiv tias, Paj Nras, koj nyob qhov twg tuaj, koj puas kam qhia rau kuv? Paj Nras txawm teb tias, Kuv kuj nyob tsis deb ntawm no, kuv nyob ze ze rau tom lub nroog Winona tod xwb. Nws teb li ntawd xwb ces nws txawm tig mus saib ib khub niam txiv uas taug kev tuav tes rawv los mus dhau plaws nkawd. Hluas nraug Hmoob rov xav zoj thiab rov nug tias, Ab Paj Nras, cas zoo li kuv twb hnov koj lub suab hais lus qhov twg los lawm tiag tiag li hos? Nkawd taug kev ib lub khw dhau ib lub, Paj Nras thiaj teb tias, Tej zaum koj ho muaj hluas nkauj qhov twg uas muaj lub suab zoo li kuv thiab ne? Paj Nras tso dag tso luag, luag nyuj nyav nrog hluas nraug Hmoob lauj. Hluas nraug Hmoob thiaj teb tias, Yog muaj ces twb zoo kawg li mas, zoo li yus no ces yog tsis khwv tiag tiag, tsis kawm ntawv tiag tiag ces yeej tsis muaj leej twg yuav txhawb, yeej tsis muaj leej twg yuav rub tes pab yus li os Paj Nras. Es yuav ua cas thiaj muaj lub caij lub nyoog mus tham hluas nkauj mas los? Paj Nras txawm hais tias, Thov txim ntau ntau nawb, koj tias koj twb hnov kuv lub suab qhov twg dua los lawm, tej zaum tiam tag los koj thiab kuv wb yog niam txiv sib hlub pob, koj puas xav li ntawd thiab mas? Paj Nras cov lus no ua rau hluas nraug Hmoob xav lawm tib pliag, tsis paub yuav hais los twg ntxiv. Nws txawm seev hauv nruab siab twj ywm tias, Ab, cas wb nyuam qhuav sib ntsib sib paub xwb, es cas nws ho hais tau tej lus zoo li no rau kuv ne? Nkawd taug kev los ze zuj zus rau ntawm ntug dej uas loj tsawv, kuj tseem muaj ib co paj dawb tawg tshiab khiv raws ntug dej li yog npau suav rau hluas nraug Hmoob twb tsis yog tiag. Hluas nraug Hmoob saib lub rooj viav vias, nws nug tias, Paj Nras, yog koj tsis xyeej no wb mus zaum tom ntug dej tod tham tib pliag seb yom. Nrhiav tsis pom lawv li thiab ces mus wb mus mas. Paj Nras teb li ces nkawd los mus zaum ntawm lub rooj viav vias saib cov os ua luam dej hauv pas dej zom zaws lauj. Zaum ua ke ntawm viav vias, hluas nraug Hmoob rov seev yees tias, Ab, yog tias no yog npau suav xwb ne, tsam kuv tsim rov saum yaj ceeb lawm es yuav ua cas thiaj rov tau ntsib nws ne? Paj Nras tig saib hluas nraug Hmoob, nws txawm nug tias, Hluas nraug Hmoob, koj puas nyiam paj huam thiab na los koj tsis nyiam na? Hluas nraug Hmoob teb tias, Nyiam me ntsis, tab sis tsuas nyiam xwb, yuav kom txawj txawj kuj tsis txawj txawj thiab. Yog li kuv hais ib nqe lus dab neeg lossis lus paj huam sib nrho rau koj mloog, kuv xav tias tej zaum koj twb hnov lawm los kuj tsis paub. Nws pib li no, koj mloog kuv hais os. Nyob saum ntuj wb yog neeg muaj ntau yam zoo txuj, yog wb sib hlub nws yuav txhaum lub ntuj. Cia wb nqis mus lawm ntuj tsiag liag teb qhaib huab, txhob nyob ntxiv rau ntuj tsiag liag teb ntsiab huab. Txawm yuav tsis tau ua neeg qaum ntuj ntxiv lawm los kuv yeej txaus siab hlo tsuav tau ua koj txij nkawm. Nyob qaum ntuj no txawm yuav nyob txhiab txhiab puas xyoo, yog wb sib hlub tsis sib taug es puas zoo. Ntuj tsiag liag teb qhaib huab yog neeg txoj kev ywj pheej, kuv cia siab ntsoov yuav tau nrog koj koom ib lub neej. Txawm yuav nyob txog 120 xyoo xwb los kav liam, tsuav koj yog kuv tus txiv es kuv yog koj me poj niam. Txawm wb mus ua neej nyob tsis muaj txuj los puam chawj, tib neeg ntiaj teb tej txuj ci xwb wb yeej tsis txhawj. Yog koj hlub kuv tiag li koj tej lus koj hais, wb txoj kev hlub muab nthuav tawm hlo es tsis txhob zais. Cia wb ploj ntshis nrog nthwv huab, yaj ntshis nrog nthwv cua ntais, yees txuj mus ua luag tub, yees siv mus ua luag ntxhais. Txog hnub kuv loj tiav nkauj, txog hmo koj loj tiav nraug, txawm tsis nco qab los txoj kev sib hlub wb yuav tau taug dua. Muab tsab ntawv no mus lo rau hauv koj nruab siab, txog hnub ntawd koj thiaj cim tau koj lub paj tawg tshiab. Tom qab koj txais thiab nyeem kuv tsab ntawv no tag lawm, nco ntsoov tias kuv tos nraim koj ntawm hav paj dawb raws wb sij hawm. Hnub ntawd zaj laug yuav sawv nto plaws ntuj ntsuab, thaum ntawd koj yeej yuav cim tau kuv lub suab. Hnub ntawd tshav ntuj nrig cua yuav nplawm ntws tuaj ib vuag ces koj yeej yuav cim tau kuv lub me ntsej muag. Kuv xav ntsib koj dua los ntsib tsis tau lawm mog, vim txoj kev hlub koj hnub no thiaj li yuav los txog. Kuv ua ntej lawm nyob tsis tau ntxiv rau qaum ntuj, mam ntsib koj dua ntiaj teb mog kuv tus me nraug txuj. Hluas nraug Hmoob os, tsis quaj los kua muag sib twj ywm ntawm nws sab plhu lauj. Nws thiaj hais tias, Paj Nraiv, zaj lus no tus sau puas yog koj? Kuv mloog mas zoo li koj tab tom nrhiav leej twg puas yog na? Yog kawg, kuv twb nrhiav thiab tos nws tau ntev niaj ntau xyoo lawm, tab sis yeej tsis ntsib nws li. Hluas nraug Hmoob thiaj teb tias, Kuv mloog ces zoo li kuv npau suav xwb, tab sis kuj tsis yog npau suav, kuj yog tiag tiag. Puas yog ntuj tso wb rov los sib cuag? Kuv niaj hmo thov ntuj kom dim txoj kev txom nyem. Yog tias koj tsis yog neeg ntiaj teb no, thov qhia qhov tseeb tseeb rau kuv. Kuv yeej tsis chim, kuv yeej tsis xav li cas, thiab kuv yeej tsis ntshai. Hluas nraug Hmoob txo lub kaus muab pheeb rau ntawm nws ib sab lauj. Paj Nram sawv tsees los saib hluas nraug Hmoob txawm nug tias, Koj hais li cas los yeej yog, qiv koj lub qhov muag, kuv coj koj thiab kuv wb mus tham ib qhov chaw kom txhob muaj leej twg nrog hnov wb tej lus yom. Hluas nraug Hmoob tsis paub hais li cas, nws txawm teb tias, Aws, seb koj xav mus qhov twg mas. Ces nws txawm sawv tsees thiab lauj. Paj Nram yoj tes ib vuag saum cov huab dawb, hnov ib nthwv cua ntsawj ib vuag taug dej los mus ua rau nplaim dej ntas cuag tsi. Ua ciav yog ib tauv huab dawb paug nyias li daim pam vov lauj. Hluas nraug Hmoob os, saib ntuj nteem ntseeg tsis tau nws lub qhov muag li lauj. Paj Nram txawm hais tias, Los mas, txhob ntshai mog, los tuav kuv tes mus wb mus. Hluas nraug Hmoob nrog Paj Nram nce hlo rau saum tauv huab dawb. Tuav kuv tes kom ruaj ruaj, txhob ntshai nawb, Paj Nram hais ntxiv. Tauv huab ya yuj li plaws siab zuj zus rau puag saum ib nta ntuj, cua nplawm ntws, Paj Nram cov plaub hau ya sim niab ua rau hluas nraug Hmoob nco dheev ib tug hluas nkauj lub ntsej lub muag zoo xws li Paj Nram, ua rau nws kua muag poob nthav saum ib nta ntuj ntsia rov los rau ntiaj teb. Nws thiaj hais tias, Paj Nram yuav Paj Nram, yog tiag los yog npau suav, yog tseeb los yog cuav. Zaj dab neeg no tshooj ib los mus xaus li no, thov sawv daws mloog tshooj ob tau mus ntxiv.